Arni pen ke nang matha the taon e. Arni pen ke nang chingtung te taon e. Itum ka ching hon alam matha damlo te mekri ta nang bupeon e. Ko pujilang ko paile dota ing ang si kavelo. Nang pen ka buchirapji ako pai si kavelo. Lasi nang kaya sang manang cemalong letetlo. Sita seng nang oya thai be nang pham. Sita seng nang oya thai be nang pham. Athe lahai ke eko payalam lo. Lasi seng che oya thai be lo. Lapen kai kita nihir jumi dulu nang long si. Nang na hok le do sita. Domi thak ni. Domi thak.